gereja, ba wama'ema ucapan selamat ba ndraonoda si darua, ba tambahania göi ba fokus kala waktu, me no sekitar 7 ia da'a, jadi no asala dödöda sekalian moroi ba STM Fasala Dödö. Fadödö mai wa ya'ita mafefu hewala gereja ba anggota STM Fasala Dödö ba si asala tödö ita ba wama'ema kata-kata selamat berbahagia. Nifosumange ira ibu pendeta, jemaat, rekan BPH, dan seluruh majelis. Nifosumange ira tomema moroi ba Fulölö, nifosumange keluarga besar Sohati, keluarga Jendua, nifosumange ira ama ira ina, ba fefu fa'aurida si no tuai ba nahia andre. Ba zi ma'ökhö ta'andrö si saohagölö khö Lowalangi me no ibe'e khöda wa'owua-wua dödö. I'otarai mege ba acara pengkatadika, ba irugi ba acara resepsi andre, no ibe'e khöda cuaca si sökhi, ba no tou ita famafatambai, he tome, ba he sohati. Ba tanösai khö ndraonoma si darua, da'ö Agus dan Arlin, ba wombutu keluarga baru andre nogu, ba tenga ha segampang ni'angeragöda ba zi ma'ökhö andre. Hiza sa anau nasa miföna, mitörömi dania, ba andrö mamane me abölö'ö mi ba ngada khö Lowalangi, ba ya so khömi ba sa'alö'ö. No oya sa'ae nibe'e khömi Nevi ba acara wame'e, ba inönö mege ba acara ba gereja, ba faduhu dödöma, ba no mitanögö ba dödömi da'ö, sehingga dengan tola mifalua da'ö, tola merasakan kebahagiaan ba wombutu keluarga baru ba zi so mifönania. mewakili undangan, dalam hal ini satuama Satuannya Keriso Ibu Ina Tuti Zega. Terima kasih kesempatan yang sudah diberikan bagi kami. Ini mewakili undangan. Dan sebelum kami menyampaikan satu dua patah kata dan mowai tafefu, ya'ahowu. Baik, ini kata-kata kami ini kami tekankan ini kepada kedua mempelai. Dan kita bersyukur pada hari ini, di mana terlaksananya acara pemberkatan nikah kudus buat anak kami kedua mempelai, dan juga acara adat pada saat ini telah terlaksana dengan baik, dan juga cuaca yang bersahabat dengan kita pada hari ini, sehingga kita merasakan sukacita yang luar biasa pada saat ini. Dan kita menyadari ini semuanya hanya karena kasih Tuhan buat keluarga saudara atau Ibu Ina Syukur Zebua. Dan kepada kami katakan kepada anak kami kedua mempelai, nanti perjalanan kehidupan kalian ke depan, kami mohon dasarkan melalui Yesus Kristus. Kalau keluarga itu didasarkan oleh Kristus, bagaimanapun masalah, tantangan, rintangan yang terjadi, itu bisa kalian lalui bersama dengan Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. Maka semuanya itu bisa terselesaikan. Pembawa acara. Lö sa'ae ucara-cara ba wa'o'o me sumange, owai tafefu, ya'ahowu. Shalom. Tanö saohagölö tasuno Lowalangi ua, wa no tola irorogö ita, i'otarai mege sölö bongi, ta'ikuti kebaktian gereja, ba no tola ifagamökhöna khöda geluta andre ba zi mane tanö ia. Töra-töra, wa'omasi Lowalangi ba ndraono andre, i'otarai me la'öbörötaigö lala huku andre, irege tefatalu, irugi terakhir ba khöda. Mungkin saja na ira-irada, ba na lö fao Lowalangi ba rasaki tola terkabul lala alua. Börö zi manö, ya'aga si hambangasi wa'asokhöta untuk mewakili fa'uwusa. Mamane, imane-mane ba gamanö coba khöma sambua mbanua ba sambua huku. Sara idanö sambua huku. Tamane, oke lah, acara memang si mane. Ya'aga i fa'asokhöta. Ba lala halöŵö maka andre, ya'aga andre tenga mabidana di saudara. Dari Nias, ada ba ndra'aga, ya masaki, naiki, moroi ba Umene, ya'aga andre, moroi ba di salah satu kecamatan Gigu. Ladoma Manogulö, ba fatunö khö nono Gigu ba da'a, ma tatu falukha Manogulö, ba ina sibayao Manogulö. Eda lö sumange mitu'u ba ya sumange huo. Lamane wanguma'ö ira sibayao. Lala halöŵö andre omuso dödöma. Ba tanö nasi. Hadia börö, tenga börö zinema. Tenga börö mane börö zinema, akhima ina Syukur. Akhima ina Syukur, ba sabu-sabu. Tapi, lamane wanguma'ö, ohowa dödöma. Hadia börö? Me tölu zi sökhi, lö ma'ökhö misoma ba wamano lala halöŵö khöda. Sehingga, asese, so ba laŵa'ö lamane wanguma'ö, keluarga baru. Oya keluarga baru. Keluarga baru göda, lau darua, fao darua ba lamane, betul keluarga baru. Tapi dani, khö nonoma ba lina, da'ö terutama ba muso dödöma, lö ya'aga ba wondrongo turia. He fatalifusöta, ba mane khö nonoma, mani, ena'ö no öbörögö. Tenga numana ndraga, numana hö. Tapi mane Watu Sasa. Eno böi ayasi sibayang. Sangiö fa kakera zi oföna dania ya. Na tahöli. Höli bagu gösola wena. Satu. Oke, main. Dua, telu. pasien. Börö agama sayo mai pura toledade. Si bolala zalaoga, ba wame'e wokoda wogo si sari-sara. Lö mabaru wogo sabusi, asuria kuda karangada. Ai ba keto marasi ita pamaina, ba ta'alö wokoda kepa'oga. Si bolala zalaoga, ba wame'e wokoda wogo si. Ai lö mabaru wogo sabusi. Ai mata no jaga tohare wokoda, oi alöni moda, oi tayagi ha, si bolala zalaoga. Ai lö mabaru wogo sabusi, asuria kuda karangada. Ai böi musi dödö la'o, ba böli bölafigo, lö ahori na fahele ni sambö. Ai da'i-da'i lö la'o, sokuri na nomo, no kumo-kumo sama ba kumo-kumo. Böi hori lö la'o, ba böli bölafigo, lö ahori na fahele ni sambö. Ta'andrö sokongan sale, ya sikai ora toledada. Ta'andrö sokongan ya. Ira la'oma, torema, ya sikayo, bero kope-kope. Oke, goyang, oke, oke. Goyang, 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 ba böi uti dödö sanga lala. Coba yang sebentar, semua ke bawah ya. Ai mibolala sana maweti hoina. Ai badai no ai mainada hoina. Ai badai uti dödö sana lala. He ha otu hoina. Ai mibolala sadu böröda hoina. He. Ai badai toko ai mainada hoina. He. Ai baböi uti dödö sana lala. He ha. Ai mibolala ibuni naweti hoina. He. Ai badai toko ai mainada hoina. Ai baböi uti dödö sana lala. He ha otu hoina. Ai mibolala sana ba putra hoina. He. Ai badai toko ai mainada hoina. He. Ai baböi uti. Odasi, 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 betul, betul. Selesai. Betul. Hiza manusia. Wow. Fatulö ma terusai khömi. Duh. Ba, mama. Oh. Saro, Agus, Ama Yati, Ama Gawita. Hadia dasara kita, kita perlu acara ba wangatu'ö. Si manö göi khöra sibayama, mado Gulö, mado Zamasi, ba mado Sebua. Hewisa ba ya asara lö datotougö ngawalö huore nifotöi fangutu huo. Lau, ba na no asara lö datotougö khöda ita satua. Moroi ba sowatö si datoto. Hadia asara lö datotougö ngawalö acara? Asara. Na asara dödöda ba tabötehö. Ita ba gusalawa. No masara dödöma, he agera talifusö, he lala wa'udusa si datölö. Ba si manö göi banua, gereja, ba SDM so ba Kabupaten. Ba khöda mena'ö. Lau. Lamane so ba gere-gere bö'ö. Ba danö rato andre sasese mafake lö fangere-ere bö'ö. Atur. Andrö lamane hönö bö'ö no awai ba hönö tö ba no tosae. Atur. Itörö behede sibaya dagulö mege. Imane eno guna no ebua no eno mimolifugö mime'anörö ba banua. Macam apa ya? Atur. Andrö ba acara andre makhö mege resepsi. Atur. Tengah. Öni fanua. Beda manusia lawan. Lau. Fatua da ofeta ba da'ö. Ba omasiga ua mena'ö. Umönö ma'are. Aga mibe'e roko ba da'ö ba ira ua dangama. Lemana ma'iha. Hai roko ba ira dangama ba da'ö. Mönö. Ba ba so ba ita satua ba salawa ba kata-kata. Atur. Awa mege no na ba khöda na segere ba. Ba ba tulo feta ita ba ba itu. Ba perlu ba fomahau wa khömi ba bö'ö si no mibe'e. Si 60 juta. Ba Si manö göi omi dan sumber pakali. Atur. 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 Börö da'ö, lamane sumange da'ö ba hama. Na no falukha da'ö ba salawa. Na fange'e. Tatu moso ba tatu. Atur. Amuba nifotöi fange'e. Ba na lö ba nifotöi ba na no so ba tatu. Ba mirego ba tatu. Ba fange'e. Lau. Khömi andrö, wa oya lasia ia, wa oya lasadölö ba zi mane-mane na. Sa'atö börö wa'omuso dödöma ba fotatada ba zi ma'ökhö andre. Ba mamane, si no sa'atö mualö ba wa'asara dödö, ba lö tatiba ba dödöma ya'aga. Andrö börö da'ö nö. Tela samabu'a lala, saluhugö lala wehede ta'omuso dödöma, ba ma'ilege göi, hadia zi no fahasara dödö ba khöda, ba da'ö göi nifatusida ba kita nu'uhia. Hulö si mane kama aka. Ya. Ba tamane ba ba aya dania ba iwolo dödö. He na lö tagöna-göna ia, ba tohöna mamane iwolo dödö. Ba no tohöna ba iwolo dödö mane. Lah. Sabatau, sabatau, sabatau. Ba habis. Dua waktu akan tahu kita pakai itu. Asal kita bagus, ya, Pak, ya. Asal kita. Jadi tadi Musa itu, dua waktu akan tahu kita. Makanya, Pak, Eva foto-foto. Kedua, ada kedua. Kami doa baik adalah huo. sura dalam, ya'ia lima nama putra. Ba dania nama putra, ba dania tadodo mehede wa dania. Sura dalam. Itegi no dania. Rabu-rabu lima. Ba no ono nama. Nasiwa ndra'aga fefu. Da'ö fanunu alawe, ba talima ndra'aga ira matua. Ono alawe ba jumlah, ba jumlah siwa, ono alawe dia, ba no möi ka masa ira matua. Ira masa ro. Ba da'ö, ba ya'ia nama ma si matua. Ba aefa da'ö, ba ya'ia ndra'ugö Ama Tiagus, alias Ama Tinu, dalam tiga. Na aku dah sisa Ama Tinu. Na pada beda ada dia Ama Agus. Makanya, cuma ya, tapi ya, kalau aefa ndra'ugö, itu mati hati. Tapi bisi 10. Nah, namanya mana punya sekali negara. Ada waktunya, ya, sabaca, nggak waktu. Anu, tidak waktu. Ideo, ideo jumpa dua. Oya joko di suara. Ahö, Ama Tianti. Orang Walang. Siapa ya? Bayar ya kalau tahu kita. Karena aku udah dalam surga. Serai. Ayo, anu, dulu, dulu, ya. Wata. Apa dia, ya? Berarti itu bukan, anu, dulu. Nah, ayo, apa, ya, aku diri, yo, kita, jadi, keluar dari ketua bola, ya. Ayo, kata, akhirnya, mau bola. Aefa nama Ina Yuris nomor 22. Ya, nomor nama Yuris, so nama Yuris nomor ini. Ba aefa da'ö, berarti Ina Flan. Dan kita bisa ada itu. Mado Bulu. Mado Bulu, Bapak Rey. Bapak Yuris nomor itu, kita rumah Bapak Rey, Bapak Bulu. Ba Hilika, ba Siati no Malawe, ya'ia Ina Mira. Iza ira funya, ba Mira. Ado Waruwu, ba Made, ba Made, Ado Waruwu. Ba, ya'ia da'ö no mada mania. Iloada, cuania ko mamagu, kusö. Bahaya lagi sama berana. Atau sama dengan ba Jakarta. Ba beda benar, beda di, dari, dari. Ba, tantu mana. Aku ya, sudah, betul, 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 betul. Nah, apa ini? Ini satu, dua, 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 si. Oke, apa hubungan tidak ada? Dua, oh, itu bakal kata ba Fred, dua. Ba, meneh, Sokuna, tamane banua soto ba banua, ba tamane soto Yohane Isa. Ba ya'aga andre wa si fatalifusö wa si tou ba Lasara Kecamatan Gile, Toloi. Asal moroi ba Ola Ifadoro. Tapi ya'aga si fatalifusö wa si tou fatalifusö, mama wa andre öfa. Lima, öfa nono matua, sabua nono alawe. Sia'a lö si möi, nomoro dua lö si möi, nomoro tölu lö si möi, ya'aga andre nomoro öfa. Mamamö nomoro lima, mamamö andre ha sambua nono alawe. Andre mamane khöu nomoro mege, ofeta andre jinema. Tamane, yowana satua, tamane bada, bönö bönö bawai, bönö bönö tusa. Lö ba boto boto ba jawab baru. Mamane, so ba lusona, tenga ba ubaya, betu bami, saitade, betu bami, sanu yai. Mamane, ba ma, ma so iba so. dödöma, lafalumba-lumba. Hulö si mane, sibaya möi. Lalu, so ni fa'emama, so kata sa, sibaya. Mama lö ba mama, sara mama, ba börö si lö lö na tuju. Maka tafito kami, bagaimana kami, pada börö si lö. Sara mama, mama lö ya, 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 si dua, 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 ba si tölu, aefa ba dua, dua, si dua. Baero ba, fono ba si, awa zi mawai de mo. Na mane böli uta, ba böli uta, na meföna lamane kaga, tidak böli uta. Ba mane si dua, ya, mau, mau, si dua. Awa zi mawai fono. No, no, no. Kita ya lamane, yang kedua. Itu, ma akhir nas. Eso mo da'ö, ba dania ba, ba dania ba. Eso da'ö, sajide ba. Mo mane dania mane, apa ese dania satu, ba dania ba. Da'ö eso. Ofeta ia lamane, talifusö. Mama Maria somaso. Ba ya'ia wö, ya'ia wö ndraono sa'atö. Ba ya'ia ndraono talu, ba maulia musa. Lamane Simoni, feta ia ba danö. Lö manö sambua danö. Tua mege keluarga Zebua. Si manö imene-mene nifa'ema Nuhu börö tanö-tanö madubulu. Atulö. Ba inönö si tenga bö'ö manö Zebua. Ya'ami si aetu tohu-tohu da'ö ba wa'uma'ö khö nono andre. Börö tentu dania no sa'ae bisa ita dania ba si bongi andre, atulö ba. Na so ita ba so miföna ba, tetap manö diskusi ami ba, ba dosa. Duh, lau sa'ae börö me no aetu ba lö huhora. Duh, ba tahun ke. Ba, ba, duh. Ba, Tahu dia. Hö, ba fangaetu huhu, fahasara dödö. Hu. Höli, höli, ya'ita sane, sane fangaetu huhu, dödö. Hu. Ini terakhir kali kita berpisah. Kalau bisa selamanya, jadi pisah tempat. Jadi karena kehendak Tuhan, ya, kita harus berpisah. Jadi, ini kami sampaikan kepada anak kami semuanya. Pesan kami terakhir, berbahagialah kalian berdua. Bapak tahu, semua kami, saudaramu semua. Ini anak kami semua. Dan jangan apa, kamu terus, apa namanya, nggak mau tahu. Ingat-ingat pertama mengaku dan ada ini. Semua itu pikirkan semua. Dan nasihat-nasihat yang udah diberikan sama kau dari semalam, ingat itu semua. Jangan lupakan. Dan usahakanlah, mana kau bergereja, usahakanlah bergereja. Itu yang terutama. Ada harapan Bapak, Bapak seluruhnya, syukur kami ucapkan kepada Tuhan. Terima kasih atas terselenggaranya pesta anak kami, Maruli Jiku. Mulai dari semalam sampai pada saat ini, Tuhan, sebentar lagi anak kami ini akan dibawa ke keluarga besar Maruli. Bapa di surga, segala nasihat yang sudah banyak diberikan kepadanya, Tuhan yang campur tangan bagi keluarga anak kami ini. Biar dia mendengar dan melakukannya di dalam kehidupannya, di dalam keluarganya yang sebentar lagi akan dia sampai di keluarga. Bapa dalam surga, dan kami, warga gereja kami bersukacita, kami tetap mendoakan anak kami ini supaya sehat selalu dan bahagia. Begitu juga orang tua kami, kami syukur beserta keluarga besar Marga Jiku, berkati juga mereka, Tuhan, segala jerih payah mereka melalui pesta ini, Tuhan selalu memberikan kepada mereka kesehatan, melimpahkan berkat, sehingga sukacita mereka selalu ada di dalam keluarga mereka. Ini kami, Tuhan, yang sudah hadir pada saat ini. Biarlah seperti sepikir kami bersukacita di pesta anak kami ini, dan kami melepaskan anak kami yang sebentar lagi akan dibawa ke keluarga dengan sukacita dan dengan penuh harapan keluarga di sana juga selalu membimbing anak kami melalui Jiku. Terima kasih, Tuhan. Biarlah Tuhan senantiasa memberkati melindungi mereka di perjalanan dari sini sampai ke Simalingkar tempat keluarga mereka bahkan rencana akan berangkat ke Bandung. Bapa di surga, kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu. Inilah doa kami, hanya kami sampaikan dalam nama Tuhan kami Yesus yang telah melindungi dan mengajarkan kami berdoa. He Ama khöma si so ba zorugo, ya'aga amöninö döi, ya tobali banua fefu niha, ya itörö zomasi ndra'ugö ba gulidanö, zomasi ba zorugo. Mana Jona? Nah. tenga oroisa, tenga böwö. Lö sanehe ononia ba zi sara idanö. Ha da'ö igoroisama onogu.